Ayman Maligi! Al lato rosso, per Discovery Boxing, accompagnato da Luca Grison, Gabriel Fuori i secondi. Seconda ripresa. Fine seconda ripresa. Fuori i secondi. Fine terza ed ultima ripresa.